Kua whakatauria e ngā kākāriki, kāhore e tū tētahi o ō rātou tangata ki te whakatatae whakakapi mō te rohe pōti o Tāmaki Makaurau e haere ake nei. Ā, hei whakamārama i te whakatau nei me ōna anō whakaaro mō te rohe, e hono arorangi mai ana ko te kaiārahi takirua o te pāti, ko Marama Davidson. Kei te tuakana, tēnā rā koe, nau mai hoki mai ki te karere. Kia ora, tēnā koe Steph, ngā mihi. He aha ngā kākāriki i whakatau ai kia kaua e whakatataehia te tūru Māori o Tāmaki Makaurau i tēnei wā? Otirā, he aha tā koutou karere i taua whakatau tonu rā ki te hunga pōti o te rohe? Āe, ahakoa kāre he kaitono kākāriki i tēnei wā, he haere tonu te mahi kākāriki huri noa i Tāmaki Makaurau, pērā ki tētahi hui, oh, ngā hui kei te haramai te mutunga o tēnei wiki, ki Ōtara ki te Paraire, ki Manurewa ki te Hātarei hoki, haere tonu te mahi kākāriki ahakoa kāre he kaitono kākāriki i tēnei wā. Um, engari ko te mea nui, uh, pōtihia e te whānau, rēhita ki te pōti, pōtia. Ko tērā te, uh, te kōrero uh, rangatira ki a, oa, um, uh, mōku ki te ao ki Tāmaki Makaurau i tēnei wā. Mm-hmm. A kāti, kua tū kē koe hei kaitono ki taua rohe o Tāmaki Makaurau i mua, i whakatupuria hoki tō whānau ki taua rohe pōti Māori, mai anō i tō pāpā, Ā, heke iho ki ō tamariki. Nā reira, e mōhio pai ana koe ki te rohe. Ki tō titiro, he aha ngā mea nui e matea ana e ngā whānau o Tāmaki i tēnei wā tonu nei? I rongo ahau ngā raruraru, ngā wero kei mua i ngā whānau o Tāmaki Makaurau i tēnei wā, te utu kai, te utu whare, ngā utu oranga katoa. Me te aroha ki ngā taiao. Ko ērā mea ngā tino take o ngā whānau o Tāmaki Makaurau i tēnei wā. Nō reira, kei te whakahīhī ahau i kua tukua te tahua kākāriki, i roto i te tahua kākāriki ngā whakataunga, ngā rongoā ki aua raruraru o ngā whānau ki Tāmaki Makaurau, nō reira ai, kei te whakarongo ahau ki ngā whānau, Haere tonu te mahi wānanga ai, whakarongo ai, te mahi kākariki, hakoa kare he kaitono i tēnei wā. Kia titiro tāua ki tua, ki ngā pōtitanga whānui a tērā tau, e rangona ana ō kōrero mō te korenga o tētahi kaitono i tēnei wā, hoi anō rā, he pēhea nei te whai mana o ngā tūru Māori ki a koutou, ki ngā kākāriki? Ka whakatataihia Ngā tūru katoa rainei hei te pōtitanga whānui a tērā tau? Oh, he tino, he tino tūru ngā rohe pōti Māori ki te Pāti Kākariki. He pāti tiriti te Pāti Kākariki, ā, nō reira ko ngā tūru Māori, he tino tūru e pā ana ki ngā tirohanga o te Pāti Kākariki, e pā ana ki ngā tirohanga Māori, mō ngā, ngā moemoeā mō te ao Māori hoki. Ā, nō reira, i haere, i haere kē a māua ko Chloe, i haere kē ngā kaiārahi takiroa o te Pāti Kākariki ki Te Tai Tokerau, ki Taranaki, ki Kirikiriroa, ki Whakatū, ā, ki, ā, ki ērā, ki ērā momo, ki ērā atu hapori, Wānanga ai, hui ai, whakarongo ai he aha ngā take nui o te ao, ā, haere tonu tērā mahi mō tēnā, mō te tau kōwhiringa tau pōti i tērā tau kei te haramai, ā, haere tonu tērā mahi ki te whakamana a Aotearoa mō ngā mokopuna te take, āe. Ātaahua, ātaahua tērā tirohanga. Kua pau tēnei wāhanga ki a tāua e te tuakana. Hoi anō rā, e mihi nui atu ana i tō whakawātea i a koe anō i tēnei ahiahi. Nō te karere te whiwhi i tō piri mai, ka mutu, he oranga ngākau te kite i tō ora, i tō hokinga ora atu ki te whare pāremata. E mihi nui atu ana ki a koe. Oh. Oh, mihi aroha ki a koe, Steph, ki a koutou katoa me ō koutou aroha, tautoko ki ahau, ki tō, ā, ki taku whānau, ki te pāti hoki. Kia ora rā.